Kaisa haino hai jotono no Joy Guru khulumung yapharo. Tei chwng oro joto manjak tongnai boni bagwi hamari sanwi. Asa saino teisa haino hai jotono Joy Guru yapharo. Joy Guru. Tei tabuk aboni yagulo no twi koklam kaham isto prosto khlai khnai rwnai. Borom gwnang twiphang okra yong. Joy Guru yong. Joy Guru, khna khna yong. Joy Guru yong, swrai swrai no. Priyo Poromani Jogot Jononi Sri Sri Bormani Choron Komolani Soto Koti Pranam. Pujyapad Sri Sri Bordani Choron Komolani Soto Koti Pranam. Pujyapad Sri Sri Acharya Devni Choron Komolani Koti Koti Pranam. Pujyapad Sri Sri Rabindra Ratul Choronani Soto Koti Pranam. Uposthit pobitro online sotsongo manjaknai bai gurupurno ani rauni do Joy Guru tei khulumung yapharo. Sotsongo online chwng dino isto alochona khaio, thakono twi alochona khaio. Purbe chini Isto Pran Ponjo kaham khaino sai bujiri kwlangkha. Tam khai choli santi odhikari. Acha chwng borok munisu jara, proitek borok munisuno kaham khai tongnani, susto khai tongnani, anondo khai tongnani, orthat aboni bagwi somosto cholinani je proyojon jinis ni dorkar, mai, khul, rang, ri, jotono bo dorkar. Proitekni borokno ekta chahida. Oshanti sosti tongnani bagwi hingkha kai tam khlainai nang, tam khlaikai shanti sostini odhikari wngwi tongman, ruk suk jora bedini hoite mongol prod khai tongman. Aboni bagwi Doyal Thakur chwng jotono saimano je bo Poncho Bidhan ri thangkha. Chwng jotono je saimano obo khaikhe kai o hamkraini lamao chwng tongnai hinwi. Kintu sudu saimao bai simino wngya, obono chwng sadhona khaina nangnai, sadhon khaina nangnai. Thakur sao abono o hamkraini lamano bujinani, cholinani hingkhaino Thakur sao sadhu songho khaidi. Sadhu songho khaikhe kai nwng o hamkraini lamao je raida, o raida rogo bo nwng khlainani nini ichha, nini je cheton, obo barinai. Bahai khe Acharya Dev prai somoi sao, ekbar tini bo alochona o saka. Abo bisi dini kok ya. Bini alochona prosonge khnakha. Ekjon borok, ek bekti, bo bhalo ekta position ni chakri tongmani, kintu bini cholimani hamya bai bini chakri bo thangkha, chakri thangmani pore bini bihik bwsabo bono yakarwi thangkha. Emon obostha bo nisongo wng thangkha. Omtwi obostha o wng thangwi salsa ei Thakur bari o bo phaiwi Acharya Dev no dorson khaikha. Dorson khaiwi saka, "Dada, ani to chakri bo kwrwikha, ani poribar bo kwrwikha. Ang tabuk osohai, mane ani kunu lama kwrwi, banchina lama kwrwi, tongnani lama kwrwi, kunu kwrwikha, mane everything has been mungsa kwrwikha. Omtwi obostha o Acharya Dev bono nung saka, "Ei, nongni engo thakurni je DP work, tabuk je DP work khai tongo thakurni, abo khalainai to tong?" Hinwi bono swngkha, gai tongo. "Nini to tak tei kunu kam kwrwi, nwng o DP work, nini o DP work khainai borok bai nwng bongni loge loge tongdi. Thani bongni loge loge nwng tong tong." Obotwi hai khe sai rohorjakha. Tei bini tei kunu kam kwrwi, chakri bo kwrwikha, bihik bwsa bo kwrwikha, tongna jaga bo kwrwikha. O obosthai o je DP work khainai je dada songni loge o bo songo khaikha. Acharya Dev je sao hinwi o DP work khainai rok bo bono songo ma talangkha. Bo to kunu saimaya thakurni prosongo bini kwrwi. Thakurni dikha najak phano prosongo kunu bini dharona kwrwi. Obo hai tongte, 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 1 mas, 2 mas katogwi tongte, tongte, tongte khai bini ei je ishtibiti khainani, nam khainani, prosongo khainani aste, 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 aste cholina arombo wngkha. Erpore bini ekta baje nesa chuak nungmani, chuak eto khai nung hino, eto je wngkho hawra. Sob somoi no bini engpheng chuak nungnani thajingmano bwkha thang tongmo. Kintu o DP work ni guru bhai rok bai tongwi tongte tongte bini abo nungnani eng khanan phano pogwi thangkha, bo sai maliya. Obo hai tongte tongte khai tei koyek mas, 5-6 mas pore hwnkhe no bini bihik bo bini poribar jese kiphilwi phaikha. Aboni poriborte bini chakri bo kwtal bo tesa o chakri bo bohal wngkha. Abo Acharya Dev prosongo krome salsa bini prosongo khnamani. Abono je practically bhabe nwng khaina nangnai, chwng je Thakur Ponchobidhan rikha, Thakur o jaga o kok saka, obo hai khaidi hin saka. Hamkraini lama tongnani nwng hwnkhe, hamkrai tongna hwnkhe no nwng practically bhabe Thakurni je samung, dagimani samungo nwng kubul tongna nangnai. Thakur sao, bo a jaga songo khaiwi kunu jaga kok thesili sakana bobo. Bini ashirbadno palon khaikha. Saidoman saimiya songo tongni hwnkhe bo songo thangwi ei bini punorai somosto bini kiphil mankha. Kok wngkhai chwng practically khaina nangnai. Thakur sao, "Porer mongol kamonai nij mongoloi prosuti." Ei je DP work, tabuk bortomano bishes kore DP work ni kok Acharya Dev, Pujyapad Sri Sri Govinda da, sob somoi no sai tongo, DP work khaidi, DP work khaidi, DP work khaidi. Orthat chwng jara mongolo tongna muchungo, santio tongna muchungo, sostio tongna muchungo, o jaga tongnani hwnkhe no chwng jukto wngna nangnai DP work. Kaisa kunu poribarno thangwi nwng mongol DP thang khai khe bolreno o poribarni mongol, o byaktini mongolni bagwi nwng kok saikha. Nwng daro kahamni kok se sai nwng le, bini mongolni kok se sai manai. Orthat buini mongolni uansuk khaino nini mongol wngo, Thakur sao a kok. Hwnkhe chwng santi sosti tongnani hwnkha kai, kaham tongnani hwnkha kai, Thakur chwngno sob somoino bini isto kajo, bini samungo jukto tongna bagwi, orthat chwngno kahamni lamo tongna bagwi tini bo apran chesta proyas chalogwi bo chwngno nirdesh, nirdesh no hinani ashirbad chwngno ri tongo. Aboni bagwi chwng jara Thakur age bo sao, agini Acharya Dev Songduk ni bo nukha sao. Kaham sorir susto tongna hwnkhe, jora bidi hoite mukto wngna hwnkhe, isto kajo sokriyo bhabe nwng nangwi tongna nangnai. Thakur sao, nwng ano nini khorogo twiwi ani samung khaidi, nini samung, nini nukhungni bagwi chinta khaina nangya hinwi. Tei nisartho bhabe istoni mongolni odhikarni, mongolni bagwi jodi samung khaikha hwnkhe, nini poribar mongol tongnai, shanti sustini odhikar tongnai tongnai, nini sarorik, manosik sob diye shanti sustini odhikar tongnai tongnai. Abono Thakur naimungni, orthat chwng jate shanti sosti tongwi jibono anondo khai tongnani. Ang tei lok liya, tini joto satsongo mannai pran guru bai guru bono ani rauni do Joy Guru, tei khulumung yaphare ani songkhipto alochona khaimani orono mwthakha. Joy Guru.